Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita bakal bikin aksi di kampung sendiri. Bagaimana? Videonya atau aksinya bagaimana? Kalian kepo kan? Kepo kan? Jangan kemana-mana, ikuti terus. Cekidot. قادر علينا إنسانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ih, pada mau kemana, Bang? Rame-rame. Apa mau kemari? Pada mau kemari? Emang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, serundeng, Bang, kacang tanah. Eh, serundeng, Bang, mau kemari. Ladang redeng pada mau kemana? Ladang redeng, Bang, pada mau kemari. Eh, jadi abang pada mau kemari? Nah iya, Bang. Abang pada serundeng bubur kemiri, ambil garam buat peti duku. Kamu tidur. Eh, antara saudara pada mau kemari? Iya. Tolong dari ujung bangku. Alhamdulillah dihormati. Tuh, saya hormati. Kalau ambil garam buat petik duku, dan kamu abang makan dukunya sambil likunya. Wah, enak. Kata abang saya duduk di bangku. Emang iya? Kok di depan sini kan ada bangkunya? Ekor, Kagak jadi duduk urusannya. Bang, Ya. kalau abang jalan di depan doang, naik Ya. tahu berkayu papan. Ah. Eh, kalau abang ada masuk tujuan, saya tahu tujuan abang. Lah, bagaimana? Iya. Abang kagak lihat. Apa? Ngantri-ngantri mau duduk di pelaminan. Oh, eh, Lah mau masuk. mau masuk? Iya. Eh, tadi gini, Bang. Setiap hutan ada harimaunya, setiap kampung ada jawaranya. Terus? Eh, kalau abang mau nekat mau masuk, detik dulu saya punya jawaranya. Oh, jawara. Jawaranya. Eh bang, di rawa banyak bongko. Iya. Aku pilih jawara. Iya. Lah, saya juga punya nih si jago. Itu jago. Lah jago. Oh, itu jago yang soalnya. Itu mah ayam jago bang. Oh, yang jago. Eh bang, di atas gonggo, di bawah gonggo. Iya. Ada gonggo mati di sini sana. Nih jago bukan sembarang jago. Ini jago udah terkenal. Itu jago udah terkenal. Udah terkenal bang. Takutnya aja. Eh bang, kata abang gue mau mati di sungai kanal. Ayo pulang bang di kali kerupuk. Iya. Biar kata tuh jawara udah terkenal. Tetep. Jawara saya nggak bakal takut. Oh nggak takut. Nggak bakal takut. Nggak takut. Kagak. Makan. Belum makan, belum makan jawara. Eh bang, perkara di atas gonggo di bawah gonggo ada gonggo hitam yang abang matiin. Ah. Eh situ jago nih, ketemu jago tak tabrak tunggu mungkin. Waduh, kalau begitu bang, hari-hari orang hitam pada seneng di Bontreme. Asem hari jawara pada berantem. Mati. Kalau itu memang rame-rame. Oh, buktiin. Eh bang, coba gua. Ini jawaranya. Lah emang, Kurus amat. ini jawara berkalian kurus. Lah emang. Nih gua jadi makan. Ikutin. Kucing kurus mati sekarang. Kucing kurus masih sekarang. Gua kelor enak direbus. Gua kurus boleh kata orang. Gua kurus boleh kata orang. Kelor enak Oh, bang. Sakti. Sakti. Pelor. Pelor. Pelor apaan? Main-mainan. Ngakul. Jangan pelor. Kawan. Oh, bang. Belum perbuatan bang. Bikin balik. Terus. Bang, besok-besok mah nyari jawara kurang dikit. Nah, ini udah keterlaluan. Lah orang belum makan tuh, dikit-dikit jatuh, dikit-dikit jatuh. Nah, Lah belum tidur kali ini mah. Eh, tuh, eh. Ya, misalkan orang, ah, kayak kena-kena, kena bensin nih. Nah, lain lah udah. Tuh, Ya, jatuh. Iya dong bang lawannya. Wah, ini aja ada bang. Weh. eh, tuh. Bang dulu bang. Tuh. Dia mau nggak disuruh maju juga dia mau maju dewek. Salah kamar. Lah, emang? Woi. Woi. Bang mantan dulu. Woi. Duluan. Jalan-jalan ke Jepang, pulang kan di gubuk. Jauh. Apa jauh-jauh ke Jepang kalau mau di gubuk? Jauh, jauh. Ini jauh apa? Itu mah urusannya lu ngajakin gue berantem. Banyak berantem memang. Emang kalau hitam dikatakan hitam. Hitam. Kalau putih kopinya Pak Haji. Kalau emang ada ngajakin gue berantem. Ayo kita berantem sampai lebaran haji. Aman. Kemarin mau lebaran haji. Begitu di mana bang? Timpalin. Aki-aki mau pikulan. Ada foto di mana lu? Masa mengebrak di mana gua? Kalau jatuh jangan malu. Lah itu juga masih ada timpalan. Santun. Tantang berlintang di atas bulan berkawal bintang. Dengerin. Ini kiri, di kanan, serta bertolak. Abang kalau ngomong jangan suka nantang. Kudu nantang. Ntar saya sunat sama dia, Bang. Tuh, lapar. Kalau kita timpalan deh, Bang. Timpalin. Bang, ame. Belalang kupu-kupu. Tepuk, Bang, biar ame. Gua orang, Bang. Jadi. Ini, Bang. Tuh. Kita dulu, Bang. Kita dulu lagi aja, Bang. Ngomong-ngomong siapa lu punya nama? Abang pengen tahu. Gak perlu tahu. Saya jagoan, Bang, di kampungan saya. Oh jagoan. Jagoan. Saya biasa main selepet, Bang. Selepet. Cuma selepet, Bang. Lu siapa, Bang, ngalangin? Kenalin gua jagoan di kampung mari. Lu jawara. Lah emang Gua lihat. Jawara begini modelannya. Siapa bilang, Bang? kenalin. Nama gua Kudil. Tuh. Tuh. Eh, Eh, tuh. Eh, eh, apa sih? eh. Eh, kasih. Eh, tuh. Eh. Ya, oh. Kasar. Main kasar. Oh, masuk, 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 terus. Anten dari dulu kalian. Jangan suruh masuk. Ya, udah nih, Bang. Iya. Masih banyak, Bang. Pasti. Cobain aja jalin. Nah, siap. Nih. Eh, tuh, tuh, eh, tuh, eh. Aduh. Ah, Cabut, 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 cabut. Tuh, mati ya kembulu. Malu mati ya. Hari berita. Abang aja turun, Bang. Terus. Lu baju putih turun. Ya. Itu aja satu lah. Lawan lagi. Tungguin. Angkat sapu dah. Tuh. Masih bisa ini, mah. Masih. Masih laku. Ini golok ini, mah. Ini golok. Ini golok. Aduh, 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 aduh. Ini ngapain? Aduh, aduh, dia nggak bikin. Ini jawara lu kang pangking, gua pedangdang. Makan kang pangkeng. Jawara bumbu dangdang. Masak nasi. Eh, jadi begini, Bang. Jadi jelasin aja dah. Bang, makan sate harus tiga tusuk. Ada angin ribut di kota Padang. Kalau emang abang masih taruh rombongan ini kepada Mas Sekat. Rebut dulu nih semuanya datang. Oh, jadi gedung rebut dangdang. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Nah, belum masuk. Oh. Rebut dangdang dulu. Perkara ngambil dangdang mah gampang, Bang. Terus? Ini baru dangdang, belum cewek lu ambil. Kalau mau rebut cewek gua, Lah, kalau ada lah kan gua jomblo. sama akur. Eh, lu lain gua punya golok. Ini golok, golok. Dekil lama kayak muka lu. Emang dekil sama. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, Bang. Iya. Ini bukan sembarang golok. Eh, Lu kalau tadi kiblat tuh dibikin bulan mulut sama satu. sakti. Lu kalau ngomong jangan sok laku, ntar gua ketok bikin ngomong satu-satu. Cek deh. Lu jajanin udah golok. Jagain udah gigi. Gua jagain gua punya gigi coba Ah, aja golok. jadi penjaga gigi itu bocah. Ini, Bang. Tuh. Dah, gila, kereput. Kereput. Eh, itu kan golok bawa gua. Eh, kan jauh itu golok bawa gua. Ambil. Jangan. Ambil enggak. Enggak duduk. Aduh. Bang, salah bawa jalan. Ambil buruan. Udah panas ini, jangan ambil. Eh, Bang. Oh iya. Jalan-jalan ke tepi rawa. Ya. Jangan lupa bawa panci. Kalau masih sayang sama nyawa, pulang. Minta kolin ke panci. Oh, ini banci, kan dulu itu banci. Tung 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 alang alang. Iya. Rumah gua dong di pinggir jalan. Ada. Kata paling butuh nyawa hilang. Yang penting gua aja saya bisa hidup. Nekat. Nekat. Oh, itu Bang Aceh bisa berlari nanti mah. Kalau nyawa udah kan. Nih. Tuh. Batuk Bang, nggak bisa. Tuh, eh, tuh, tuh, eh, tuh. Kerebut lagi. Aduh. Tuh, boleh. Eh, eh, tuh. Habisin. Eh. Awas gua dua kaki. Eh, Nih, Bang. eh. Beneran, Bang. Awas. Jawara, jawara. Lu nggak jawara? Saya kan jago. Oh, jago. Oke, yang lain. Apa? Mantra, mantra. Mantra, mantra. Ada. Keren. Mana kuping lu? Oh iya, iya. Gua kali hilang kuping. Hei, kenapa bener? Ini. Keren. Ini. Di atas hitam, di bawah hitam. Di kanan kiri hitam. Muka gua hitam. Perhitungan. Iya. Gue kaget, gue jawara apaan gitu? Eh, gue nggak kaget kayak gitu. Hei, Hei, tuh, hei, hei, dah, anjing, hei, hei, dah, ya, dah, tuh, dah, tuh. mana lu? Secara keroyok. Oh, jangan udah kita ambil, ayo masuk. Taruh bang, ambil aja. Bener bang. Nah. Emang jawara apa jago-jago? Iya. Tapi bang, orang tua saya ngajarin kalau anak Betawi kudu main pinter main pukul atau pinter ngaji. Iya. Saya pengen tumpangan yang laki baca Al-Fatihah. Ada aku. Iya, suruh Al-Fatihah di Al-Fatihah doang. Ah, jadi baru laki. Al-Fatihah kan? Surah Al-Fatihah. Ah, lengkap nih. Ya, Al-Fatihah itu Al-Fatihah dulu. Ada surah Al-Fatihah, Bang. Oh, Bang, bener ada Bang. Udah nggak salah lah. Ayo masuk. Eh, ntar dulu. Masih mau masuk aja. Udah boleh masuk nih. Udah bang. Kalau gitu bang, ketik sampai orang tidak besok. Ah. Jangan lagi disiapin sama Pak Tuti. Iya. Eh, abang sama Roman boleh pada masuk. Ayo terima dong silakan. Abang dari tadi Bang disuruh masuk. Jadi begini bang, Gimana? ini adalah salah satu seni budaya Betawi yang kudu kita lestariin. Ya. Kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan sekarang kapan lagi? Ayo bang, bareng-bareng kita lestariin. Ah. Eh bang, Ya. kita gorong jalan sama seluruh. Ah. Mangga.